bach yn ofyn, dwi wedi dod i Caerdydd, the big city. Mae ceir yn bob man. Dwi'n byd debyg i Caernarfon, na Deiniolen. A dwi yma yn yr Old Immigration Building. O, scary. A dwi'n mynd i fod yn chwilio am ghosts. Right, amdani. Oh, spooky. Hello? O'n i fewn am scout. Lle mae'n really creepy. Help! Hwna! Sec! Scary. Mae'n mwy creepy na pan eisiau gweld Cassie Wyn. Hello? A dwi fod i gyfarfod ghost hunter yma rhywle. Scary. Wedyn mae bob un building yn scary rhywun. Help! Dwi'n na! Dickhead! Chdi di'r ghost? Na, fi'r ghost hunter. Ghost hunter? A fe ti'n neud pan ti'n ffeindio un? Dwi'n siarad gyda nhw, gofyn cwestiynau. O, fatha chat show. Be dwi'n neud? Siarad efo ghosts? Oce, here we go. Siarad efo ghost. Helo! Os rhywun yna heblaw am fi a Debra. Na'n byd. Adra, ia? Awn i adra. Ti'n neud beth enw? Ti'n mynd am beint? Ti'n mynd ofad? Ti'n licio curry? Beth am mynd i chwilio am y ghosts? Ia, ti'n iawn. Serious working heads ar rwan, nawn ni ffeindio'r ghost ma. Ar o'ch di? Iawn, Gareth, mae rhywun yma. Sori, cael eich ymlaen. Siarada di, a wneith yr enaid ateb. 1 knock am ie, 2 knock am na. Dwi'm yn gwybod be i ofyn. Os mae'n haws, esgusa bod ti'n neud y chat show. Oce, na i drio. Helo, a chroeso i Gareth, chat show fi, Gareth. Efo fi, Gareth. Dwi yma heddiw efo Debs a Ghost. Sut wyt ti? Ti'n iawn? Nocia unwaith i dde iawn. Hell! Pineapple ti di chwarae maes bi. Mae'r knocks ma yn really scary. Nocia unwaith os ti'n hapus. Be mae hyn o feddwl? Mae'n yn anoddach na interview o Cassie Wyn. Lle dyn ni'n mynd wan am curry? Na. Dyn ni'n mynd i'r ystafell fwyaf haunted yn yr adeilad. Gareth! Na. Mynd i fyny grisia, creepy efo Debs. Mae'n really scary. Na. Ewn ni am curry ar ôl. Dwi wedi cael hot-dead. Efo Debs. Mae bach yn creepy. Ond dwi'n licio yna. Dwi yma efo Debs gylchflaen newydd fi. A mae'n mynd i ddangos spirit thingy fi, be di o? Ouija? Ouija. Ouija. Mae e'n ffordd dda o cysylltu gyda'r aneidiau coll. Fel bod nhw'n gallu cyfathrebu yn well na dyn nhw'n... Gareth! Sorry. So, deithon ni am y Ouija board. Reit, llaw fan hyn. Oes rhywun yna? Sorry. Mae'n symud ar ben ei hun a mae'n dweud yes. Ti'n licio gladiators? Ffilm neu'r gyfres? Wel, gyfres teledu. Yna cydw. Mae'r gair nhw yna. Ti'n mynd gorau spelio fo allan, wastio amser pawb. Dyna, mae rhaid i ti fod yn amyneddgar. Ia, mae serious, dwi angen mynedd efo gos ma oes. Pwy ydi hoff gladiator chdi? Russell. O, Russell Crowe, ffilm Gladiator. Gos ma oes, nes i humor, chwarae teg. Ti ar Twitter.
Right, dwi newydd o'ch fan Ghost Hunt cyntaf fi. Nes I siarad efo Ghost, nes I gofyn iddo fo os dwi wedi chwarae am Maes B, siarad chydig am Gladiator, chydig o bant am yr SRG. Mae wedi bod yn laff. Shh, Pep. Be ffach dwi na? Shh. Mae'n y ghost yma, mae'n y ghost gwych yma. Oh, sorry. Hiya, Debs. Hiya, o'n i'n chwilio am y magi. Ysdiwch yn y allan fi fan o'n. Am munud o'n i siŵr na Cassie Wayne oedd chdi. Pwy yw Cassie Wyn? Y gothic songstress, y pop diva o Bethel, yr indie pop darling, chwaer Lewis yr Eira. O, Heledd Ynir o Porth Penwaig, ti'n feddwl? Ia, classic Cassie Wayne. Cyrchi? Ie.